Hello everyone, it's August 12th, Wednesday, at 6 o'clock. It's time for The Roots, a journey of self-discovery. Today's personalities are 투바카치예빈 마리です。 미하루, Maki. and myself, Mike-san. We hope you enjoy our program. This show is our way of comparing the world cultures and Okinawan cultures. By comparing these cultures and also discussing world news, we hope to show you the significance of our roots. We upload the program to our Ustream channel, FM Nilai, so you can watch anytime you like. We also post a link to the show on the Okinawa Hands-On Facebook page. We are broadcasting live from Shatan Nilai Center. We are also supported by the FM Nilai and Okinawa Hands-On NPO. 皆さんこんにちは。ザ・ルーツは現在地球上で起こっているさまざまな出来事、また今に伝わる神話や民話伝説など地球上に存在する森羅万象のルーツをたどる番組。どんなルーツにたどり着くのかお楽しみに。インターネットを使える環境の方は FM 2来ユーストリームと検索するとユーストリーム放送がライブで見られます。ザ・ルーツはキャッシュバック一番店、有限会社ケイテル沖縄のソフトバンクネーブル嘉手納店中野町店、有限会社丸内重機、寿司海産物石松、花に跡がつきません、世界初どこでも浮くメガネ&サングラスならメガネ21ハイバル店、自分らしく生きる空間ユーロ老人ホームニヘレホーム、有限会社二平デービル、有限会社平伝説、誠実な施工で奉仕する崎原と健株式会社、小橋内科クリニック、塚山建築設計事務所、au ショップネーブル嘉手納店北谷美浜店、学校法人知性会琉球リハビリテーション、目のトラブルに関することなら歩み眼科、アーリーラーナーズインターナショナルスクールエリス、おかげさまで25周年、トイレ空調水回りのことなら有限会社万代設備の提供、そして FM 2来と沖縄ハンズオン NPO の協力で今日もチャタン2来センター内 FM 2来より生放送でお送りしています。皆様どうぞ最後までお付き合いください。 We're waiting for your messages, music requests, and questions. Send us an email at fm792@fm-nilai.jp. That's fm792 @symbol fm-nirai.jp. All lowercase letters. Please don't forget to put our name, The Roots, and your radio name. Thank you. 皆様からこの番組に対するメッセージや曲のリクエスト、そして番組に関する質問もどしどしお待ちしています。メールアドレスはすべて小文字で fm792@fm-nirai.jp fm792@fm-nirai.jp いずれも番組名ザ・ルーツとお書き添えください。ラジオネームも忘れずに。はい、Good afternoon、ハイタイ、皆さん元気ですか？ハイタイ。なんか久しぶりに全員集まった感がしますけど、マーティンさんお帰り。そうですね、Welcome back です。Glad to be back. I'm finally a little bit caught up on my sleep. あ、そう。Yeah. Had a long time trying to get to America. そうだね、時差がすごいありますので、やっとちょっと慣れてきたそうですが。So how's America? How's the home? Well, we went to, it was fine. We went to Missouri, which is, the weather is like Okinawa, hot. 水州、沖縄みたいな感じだったのね。They use what we call heat index. They have a temperature and then have a heat index. And it's usually about 12 to 20 degrees hotter. For example, it was 92. じゃあ30 which is about 32 yeah,
30 centimeters, but it's 20 degrees hotter, so it's 112. So you're probably about close to 37, 38暑か centimeters. ったんだね。暑いところから行ったのにまた暑いところに行ったの。 Yeah. But fortunately, there was a water park, so we had a chance to cool off on one of the places. はい、マーティンさんがお土産話としてうん持ってきたんですけど、写真はちょっと見たんだけど、プール、なんていうんですか、プールで遊ぶところ、 Wave pool. We have a wave pool. あこうなんか波が起こる波が起こるとことか、このスプラッシュマウンテンみたいな、なんかこうシュ Splash. ーって Yeah, there's a splash mountain, high slide where you can't. そ You こ have one you use the だ mats, そうで、 and then the other one. 心臓発作起こすからやめてって言ったの。そのおかげでやっぱりちょっとびっくりして。 I did some 危ない exciting ones. I didn't do the play things. Almost had a heart attack. No. もういいよ。ここまで水 And the roller coaster ride, about 110 kilometers, 水着 69 miles an hour. It started around and around, and then it dipped, and 110キ then ロのス速さーパースライダーみ then たい it な turned over 3 times, 360 degrees. もうやらないそう。 Dive into the water. Oh no, it didn't die. This one didn't die. Just straight roller coaster. Roller coaster. About a 45-second ride, but I was holding tight. But it was good. It was. I got to see everybody. Some weren't there, but we went to their homes. So about 25 people I saw. あ、よかったね。 25名も現地にいたんだみんなまた家族、兄弟も、久しぶり、何年ぶりかな、あったんだよね。How long you haven't? 32 years. わあ32年ぶり Yeah, some of them. Yeah, since it was last time we saw everyone. Well, most of the immediate family was in 1982, and then the nephews and nephews and their children I never saw. So it was like Uncle Mike. So I made a lot of friends with a lot of children. So there's about 10 children that were part of the nephews and nieces. So it was, よかったですね。 yeah, too much food. Yeah, it was good to get back. I have a plan. I have to lose weight. So you're gonna have to help me. アメリカに行って、アメリカ人があまりにもやっぱりちょっと大きい人が多かったのでびっくりしたそうです。自分も人のこと言えないんだけどって言ってたんですけど、まあダイエット頑張るって言ってました。 Hokkaido was a preliminary, but going to Missouri, oh, so many people. So big. But anyway, let's get into exciting. Yeah. We're good size, but for health purpose, I think some of us need to lose weight. And I know after Hokkaido, all the people were skinny. そうね、北海道は北海道皆さんの人はもう痩せて痩せてたみたいですね。 Yeah. Yeah, I miss the radio station, miss the people, and it's comfortable here. Comfortable? Yeah. Okay. はい。 So we have an interesting topic. In fact, it's a three-phase topic. We're going to be talking about the Ryukyu Kingdom, and later on a comparison with America and its history. そうですね。また今月、6月から続いてますが、終戦記念日も8月15日、今週土曜日ですね。また広島、長崎と原爆投下のね、日が過ぎて15日、でまたその次私たちのまたこの終戦70周年記念して行われるまた舞台も控えてますので、今月またメモリアルっていうことで、今回はですね、 Yeah, this 琉 is 球、はい、琉球の歴史、Ryukyu history. Of course, this is the month of also the 7th anniversary of not only Okinawa but Nagasaki and earlier Hiroshima. 70 years since the war. So this is an important subject that people should understand. やっぱり歴史を振り返って何が起こったのかっていうことを少しちょっと勉強しながらいきたいなということでですね、またこの8月23日に行われます、第4回シマクトゥバオンステージの方で披露するお芝居もまたこれに関わってくるものですので、ちょっと背景を
ちょっとやろうかなと思って今日準備しております。So before we get into、the topic, we can play. Why don't we play music? Okay. ですね。今回のゲストね、はい。 for this year's guest for the 島くとば on stage Mm-hmm. はFour Sisters Yes. Four Sisters さん Yes. ということで先週から流してますが、今日はそのまたステージでも今回一緒に芝居の中でも歌う予定をしておりますOkay, let's listen. ものをお送りしたいと思います。はい二十歳宮ミヤラビ。ラビですね。はい。じゃあ流します。お願いします。Well, folks, make sure you get your tickets for the upcoming play because we have an outstanding play for you. We have to advertise. Yes. はい、ですね、8月の23日ですね、日曜日、午後6時から行われます第4回島くとばオンステージのお知らせです。こちらはですね、高校生以下は無料となっていますので、ぜひですね、若い方たちにも子どもたちにも見てもらいたい内容となっています。また親子で来やすいものとなってますので、ぜひ足を運んでみてください。高校生以下は無料で、それ以上はもう500円ですね。1人500円とお So 安くなっています。 August 23rd, what time? 4 o'clock? 6 Oh, 6 o'clock. Oh, supper time. Okay. Anyway, 500 yen. So come in and get your tickets because they'll go fast.
And under the high school, Under high students free. Free. Good. All はい right. ですね。 So ぜひ make your plans. A family day out. はい、でこちら主催は、北谷町文化協会になります。で運営はですね、私たちの北谷町文化協会にあります島クトゥバ青年部で行っております。 Yeah. またハンズオンが企画運営を行っております。チケットはですね、ハンズオンでも承っておりますのでご連絡ください。098-936-6868 936の6868番までお願いします。あとはまた Facebook などでも情報を載せております。 Yes. We can Check on Facebook. Facebook ですね。 It'll be on my page later this evening. Okay. All right. We're ready to start on the history of the Ryukyus? はい、じゃあスローリーお願いしますね。 Okay, very slow. ちょっとわからないSlowly down the river as we did on the paddle boat the other night. はい We went to the river cruise. We took a very slow ride on a boat. Okay. Man has always had a fascination of the history of the world, when and how a culture began, the day-to-day life of its people, what type of rulers did they have, and how did they interact with others around them. 大丈夫ですどうぞ Today we're going to talk about and compare the Ryukyuan Kingdom with that in America in a three-part series. Today we're going to explore from the beginning to the 7th century what took place concerning these countries. Hopefully you learn more about this exciting island. はい、また3つに分けてですね、琉球の歴史、そしてまたアメリカの歴史も行って3回シリーズ。 3回シリーズで行っていきたいと思います。 Additionally, this will also give you an idea of our upcoming Shimikatuba play on August 23rd about the history of Okinawa. So you give a kind of a preliminary rundown today. Okay. この23日に行われますお芝居の方でともすごくヒストリー歴史が関わってきますので関連していることなので勉強してみましょう。 The history of the Ryukyuan Kingdom previous to the Meiji Restoration provides a depiction of an island kingdom that maintained a high degree of national sovereignty, in other words, self-rule. They were an independent kingdom that ruled most of the Ryukyu Islands from the 15th to the 19th century. The kings of the Ryukyu unified Okinawa Island and extended the kingdom to the Amami Islands in modern-day Kagoshima Prefecture and Sakishima Islands near Taiwan. Despite its size, the kingdom played a central role in the maritime trade networks of medieval East and Southeast Asia. Medieval, a long time ago. はい、ちょっとじゃあ Okay. ちょっと分かるところだけ補足をお願いしますね。マリちゃんはい琉球の歴史って学校で習ったことありますか？もしくは自分でちょっと調べてみたこととかってある？はい両方ともあります。素晴らしいですね。She studied Good. Ryukyu and then actually she studied at the school and by herself. すごい初めて会いました。 朝定型の中やもの琉球の歴史でしてもろわからん。学校で習わんこと。 We usually can't learn at the school, so No, because the history teachers in Japanese schools, Okinawa schools, teach you the history of Japan, not Okinawa. So you really have to be interested in search and discover for yourself the true history of your own family. まだうちなが琉球やったんどんでることもわからん。わからない子若も者ちゃん、万道人。even nowadays some kids doesn't know it used to be actually kingdom. That's a shame. この奄美鹿児島県のね鹿児島の奄美奄美から下の先島この与那国八重山とか与与那那国とかね国のところまで全部が琉球だったんですよね。台湾の近くまでだったんですか？先島諸島って。台湾見えるらしいよ。そうそう見える天気んですか？がいい時から見えるって言ってたよね。From Yonaguni Island, they can see Taiwan whenever it's really clear day.
That's why it's important to get out to the outer islands to see what's there and indulge yourself in the history, especially Miyakojima and Ishigakijima, in relationship to language as well as their culture, because they are definitely old-fashioned. The actual old Okinawan style is still there, pretty much there. ネットワークも、もうアジアはいにもう広がってトレードをしていたんですね。From the earliest times, the Ryukyu Kingdom occupied a privileged position to the south of Japan due to the larger to its trade and cultural links with China. Despite the fact that Japan had exercised brief contacts with the kingdom from the 7th to the 9th century, its attempts to interfere with the Ryukyu domestic affairs virtually disappeared from the Ryukyu history until the 17th century, meaning Japan never really had any control over Okinawa at any point in time because the special relationship between China and Okinawa was the predominant source of conversation, education, business trades, etc. The sea lanes were basically controlled by China and Okinawa. 要はあれですか、 1609年に薩摩が支配する、島津が支配するまではやっぱり文化とか多様性で中国と一緒になってね、はい 貿易もすごくフルエントだったわけよね。調校してたよ。そう札幌市のあたりからねなったんや。ビ氏がやっぱり1609年っていうのはキーワードだよね。ね。1609ね。 1609 was when the trouble started. Yes. 今回のヌズミのニニパブシっていうふうにね、今回文化協会で、主催で行うんですけれど、やっぱり沖縄に住んでる人はね、1609年っていう歴史のキーワードは分かってた方がいいよね。当時は屈辱でもあったはずだけれど、やはりここからまた文化面ではまた交流の歴史の始まりでもあるしね。発展した一そうだよね番激動の時代ですよ。なりちゃんとしてはどんな感じ？1609年って分からなかったんじゃない？いやこれと分かるよね。最近では She's ち a ゃんと bookworm. That's good. I was a bookworm too in school. Read. どんな Yes. 感じで思ってた？いやその時まで琉球っていう王国があること自体知りませんでしたし、なんか普通に今まで沖縄県だからずっと沖縄県のままなのかなと思ってたんですけど、王国があって首里城もその名残だって聞いた時にちょっと感動しました。Ryukyu used to have the what is called the Great Age trade. Yes. なんていうのかな。大大航海時代か。はい交易時代。大航海時代か。大航海だったな。航海してるみたいな感じ。Okay. Sure. The Showa kings ruled present-day Okinawa for more than 4 centuries. 4 centuries. How long is that? 4世紀ですか4世紀 How? 4 centuries? 400年よね。 400年。ね。 400 years. まあ第一少子と第二少子ってあるからね。 More. Yes. But not many people realize they were and are a thing. Their reign ended in 1789, but the family's descendants living among the common folks today, their lives were not very plentiful. They weren't rich. They were basically day-to-day people. So what happened to this other lesser-known ruling family and how they are kept in the royal traditions alive? How did they keep them alive? The Showa kings ruled the Ryukyu Kingdom between Taiwan and Kyushu from the early 15th century to 1879. 台湾ビットン台湾ビットン台湾の九州はいごめん間違えた Okay. はい大丈夫 Some of the rulers were Showa Hashi, 1429, 1439. Shoshin, 昇進 1477, 1526. Shoni, 少年 Shane, okay, correctly. Should I have a number? I'm sorry. 1587, 1620. Shokin? 証券 Shokan. 正体の Shokan or Shokin? 正体。 Shokan, okay. 1666 to 1673.
What really set them apart was the fact that they had no standing army, and they survived by trade and diplomacy alone. The region they were located in was very turbulent, but they still managed to establish good and strong trade routes stretching from Siberia to Siam, which is now called Thailand. サイベリサイベリ Siberia. シベリシベリアシベリアですか？と今タイまで So can you meet the ア frigid 青森やね裏タイヤのねシャムだからね Siberia? You're talking about Russia and to Thailand. Siberia is very cold. レキオスたちはすごいねはい上まで行ったすごいですねはいでもどうやって行ったんだろうすごいオンダシップだよねもちろん On the ポル ship. トガルビケにウムトビタスさまあ冗談でビジが And then it was no cruise ship. It was actually a wooden ship that didn't have much amenities. 木製の船ですごいですね。しかもこれ風任せでしょ。by the wind By the wind, yes. すごいね And Mother Nature. Yeah. And if the wind wasn't blowing, You have to paddle? some of the ships had paddles. They would actually have a crew doing the paddling. Okay. わからないよもしかしてエンジン持ってたかもしれないエンジンガソリンエンジン No, no, no modern age conveniency. No. 隠してたかもしれない I was making a joke, but there's a movie called The Anna and King of Siam. But I think there's only one or two of us that might know about that. But that's a famous movie. フェイマスムービーであるみたいですこの国 Oh, about the Siam, the movie? Anna and the King of Siam. It was made in Never 1940. seen. It was 1946. 1946. Oh, Yeah. mm-hmm. It starred Irene Dunne and Rex Harrison and Luna Darnell. Mm-hmm. They basically talked about Thailand or Siam at that period of time, the rich and the poor. Okay. In the 14th century, small domains scattered on Okinawa Island were unified in three principalities. Hokusan, Northern Mountains, Chuzan, Central Mountain, and Nazan, 骨山中山南山 Southern Mountain. This was known as the Three Kingdoms of Sanzan, Sanzan, 存在 the Three Mountains. ここは習った I learned Oh, yatta! ここまで By yourself? I mean I'm trying to say that we learned at the school Good, at good. least this little bit Just a little bit. はい Just Give it two parts ね okay. 習ったね Well, some of this we covered last year when we were doing some education. We're doing bits and pieces about people, and we talked about the kingdoms and about the area of Okinawa. But again, to do it this year as the 7th anniversary is important because we get a chance for the people to see from the beginning and to the current year to date what's transpired. やっぱこのいい機会ですので70周年記念でやっぱ初めから初めって本当奄美清から話ができたらいいんですけどね初めから今までの歴史をたどっていくのもいい機会ですねということですね。まあ中山って言ったらでもさ今僕ら中上地区みたいな感じで感じる違うよね浦添とかあの辺までずっと佐敷まで中山ですわねやんのだからあれだろ小橋はいはい佐敷に中やしやお父ちゃん小師匠ですかねサメがウフシュっていうさそのおじいちゃんはじゃあ北山っていうのは北山っていうのは亡き人息子のあれだ半安地半安地やびいたんだや半安地という人ねまたいろいろ伝説があるさな We are talking about the area Yes. even though Chuzan is middle ねあ but it's actually 浦添 Yeah. more south Yeah, extend out because he was one that basically set up the trade routes. Yeah, so he had a yeah. 南山はタルミタルミタルミという人ねなんか面白いねタルミなんかお腹のたるみみたいな感じでねこのアジのとかねそうだから半アチとたるみたるみアジ小橋が小橋エジ地から1400何年だったっけな1429年かそこで支配するさねでもこの小橋ってすごいね最初の王様自分じゃないんだよね弟の名前使ってるよねそう最初の統一したのは親父ですよってからちゃんと立ててそう
んそれ知らなかったですね。 150センチもない小さいって言われたよ。ええうん。私より小さいですね。うん。だからやっぱり心は大きいんだよね、このあ、マーティンさん、はい。there's a 小橋小橋でしたっけ、うんはい、小橋 人ね。First rulers of the Ryukyu Kingdom unified the Ryukyu. Yes, his yes. height was 150 centimeter, which Oh, his is height was 150. Yeah, let's, Yeah, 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 も yes. もしかしたらあるかもしれない。もうちょっとね。 What we call Okinawan size. 沖縄のサイズ。 Yeah, これが2メーター50ぐらいだったらすごかったですね。 yeah, Hokuzan. Yeah, うん。 yeah. Getting into the areas where we established うん。 Hokuzan. でもね、 Yeah. 行動力があったんですね。小橋はね。うんうん。小橋は7代目がね、沖縄市出身の小隊級。あ小隊級の娘が絶世の美女って言われて、誰だか桃と文明桃と文上がり、うん桃と文上がり、カッチン雨割りの奥さんうんで、この人のおじさんに当たるのが中城の中城なんかうんうん中城女子のこれです。誰だチュはいンチュンジュンじゃなくて大事なと思った。ボサマルやさん。だからあれあんたの子孫でしょ。マキさんの子孫でしょ。自分の子孫ってあるのにゴサマルのすみません名前この人が出てこないゴサマルの子孫って言うて。え She's one of the descendants of the Gosamaru in Uh-huh. the ruler of the Nakagusuku castle. Ah, The Your Majesty. The soldier. His Majesty. Which Okay. has many types of the tactics to rule Mhm. the other parts of the Ah, areas. The Gosamaru is a famous name. あ Yeah. そうだね Maki is な okay. Okay. You already just talked about the northern area. That Yeah. Okuzan was actually 戻りましょう。 was the largest, but it's also the most less economic because this is it's basically the training area, the forest area. So economically, it was the weakest. The Chuzan was the central and economically the strongest. Nazan was adjacent to the major port of Naha and Kumimura, the central of traditional Chinese education. More influenced by Chinese education? Yes. Mm-hmm. なんだろうね These sites in Chuzan as a whole continued to form the center of the Ryukyuan kingdom until its abolishment. These three principalities or tribal federations led by the major chieftains battled and Chuzan emerged the victorious. He was recognized by the Ming dynasty in China as the rightful king over the Nezan and Hokuzan, thus leading great legitimacy to their claims. The ruler of Chuzan passed his throne to King Hashi. Hashi conquered Hokuzan in 1416, Nezan in 1429, unifying the island of Okinawa for the first time and founded the first Showa dynasty. Hashi received the surname Shou, Chinese Shang, from the Ming Emperor in 1421, becoming known as Shohashi, Chinese Shang Banzai. Banzai. シャンバンザイ。 Banzai. Banzai, not Banzai, あ、 Banzai. ショーって発音はチャイニーシャーンっていうんだね。シャンプロナンスはシャン。 Shan, yeah. あれが名字じゃなかったんですね。うん？じゃあこれは中国から中国からもらったそうのあ、わからななかっかったです。た。お前で市長いたんの？分かっておったんだうん。中国からもらったんで、だから中国読みでシャンバンシーっていうのがショーハーシーになってるわけよ。歴史でちょっと勉強してこの中国からこう名前をもらったっていうじゃあこっちの名前のことなんですね。シャンの。Come on over, Hiroki. Don't be bashful. ひろとくんごめんなさい。今日はもうはい Yeah. The more the kids in junior high and high school know this, the better off because they can bring it on down to the younger children in the future generations. So Shohashi adopted the Chinese hierarchy of court systems. He built the Shuri Castle,
and the town as its capital and constructed Naha Harbor. 1969, King Shotoku, who was the grandson of Shohashi, died without a male heir. So a servant was declared adopted son Toku and gained the Chinese investiture, in other words, responsibilities. This pretender Shoen began the second Shou dynasty. Ryuken's golden age occurred during the reign of Shoshin, the second king of the dynasty, who reigned from 1478 to 1526. ちょっと待ってよ、こちらへんから私キャッチアップができる。 Okay, catch up a little bit. できなくて小橋の、なんだっけ、5代目に小金福っていうわけ。はい孫さん、お孫さんっていうその人の、子供と弟がよ、金福さんの弟、大江氏よ。そしたら首里城が一回燃えたんだって。だから首里城の見学しに行くさね、ガラスを上がって下が見えるさ。あれ向いと昔火事があったんだよ。だから大江やって火で燃やしたから、その時のよ、焼け跡がさ、石が見えるわけ。首里城行ったらあるよ。ガラス張りんかになっておくと、わびからんじねよ。焼きとんよ。これ白降りの乱っていうさ。白降りの乱。知らない？聞いたことあります。これ通訳の試験に出てたっけ？勉強したっけ？じゃあ、手ずにそうそうそう。でそれで結局2人とも死んでしまうわけ。この時に。で7代目でできたのがまたさっきの話だけど、小太久って人だわけ。ご育息。あっちから呼ばれるわけ。じゃあすいません。じゃあテストに出たということで。説明。The last son of the Shohashi was named the Shou Taikyu. He was the last. And Shou Taikyu がラストじゃないか。Beginning from Shohashi's grandson and grandson と誰か。聖徳だ。最後は聖徳。で聖徳さんはすごく横柄な人だったから、もうあれのが一日帰れたんだよ。その右腕がよ、金丸って人だったわけ。小太久が連れてきた人。これが第二少子の王様だっていうわけさ。こっから血が途切れてしまうわけさね。要するに金丸さんのポジションは何だったっけ、おものぐすくうざしぬ盗ばって言ってからよ、財政外交を任せられたんだって、金丸さんという人はさ。これで連れてこられたんだよ、普通に農民として。だけど上に上がっていってさ、最後はこの人が全部乗ってるわけさ、あれすごいね。クーデター。面白いけど、どうにか説明したら。 That's okay. マティさん分かってらっしゃるね。Hey, let's continue. Yeah, that's okay. So the kingdom extended its authority over the southernmost islands of the Ryukyus by the end of the 15th century, and by 1571 the Amami Oshima Islands to the north near Kyushu were incorporated into ここは奄美大島まで全部広がっていったわけね。So the king's political system was adopted and the authority of Shuri recognized in the Amami Oshima Islands. However, the kingdom's authority over the Sakishima Islands to the south remained for centuries at the level of a tributary suzerain relationship, basically. Yeah, there's the guy named 小焼赤八っていう人がいて、八重山だけは支配に収めることができなかったわけ。残りの場所は全部支配に収めたんだけどということで、小焼赤八の乱っていうのがあるわけ。すごかったみたいよこの人は。それで負けた方の、私あれですよ、うちのおばあちゃん側は子孫です。すごいつながり。おさまるの子孫であり、小焼赤八の子孫であるわけ。じゃ負けなかったじゃなくて、小焼赤八に負けたところの子孫だけ。聞きました。素晴らしい。はい、まだ先祖に、どの先祖でもね。素晴らしいよね。いろいろ残してきたんだからね。本当ヤヤもではでも英雄的な存在だよね。立ってましたね、スタチューもね。で中国のポリティカルシステムをインコーポレート into the 琉球ダイナスティね。章がキング章。中国のシステム全部ね、やっぱりシステムだね。会社と一緒だね。
システムを導入してハイラッキーという単語を言うとさんがマジさんがね、やっぱり階層化階級化させて全部それを浸透させてってさっき言ってたよ。うんちちょうだいよ。OK。Many Chinese moved to the Ryukyus to serve the government or to enlarge the business during this period. At the request of the Ryukyu king, the Ming Chinese sent 36 families from Fujian to manage oceanic dealings in the kingdom in 1392 during the Hongwu Emperor's reign. Many Ryukyu officials were descended from these Chinese immigrants, being born in China or having Chinese grandfathers. わかる？久米36世。はいはいはい。Prince brings back the rich culture of Okinawan Chinese and some other culture. As we recall earlier, we talked about education businesses where the Chinese would take designated sons and daughters to China to train them to actually come back and teach the people, the educated も people. っと中国のいいものをこう持ってこようということでね、それにやはりこう橋となった人たちが久米36世って、ね、今のご子孫の方たちはそう反映してるよね。Eventually, they would meet with Ulysses S. Grant, which is that's a little bit past the 16th century. But they had a special relationship between the Chinese and the Ryukyus, and for hundreds of years they had lots of trade agreements that were very beneficial to both parties. やっぱりね、やっぱこう中間になる人たちだからね、両方のいろんな政治とかシステム分かっていくんだけどさ、大和側、沖縄側、そして中国側ということでさ、この人たちがやはり制度を作って持ってきたりとかしてね、繁栄をこう持ってきた、まあ、礎になったんだろうね、教えがね。たくさんいるんだけれど、なぜか知らないけど36世という言葉を使うね、36人の人が持ってきたわけではなくてね、多くを表す言葉が36っていうのがまた面白いよね。もうそろそろ大丈夫時間。あ、はい。とにかく聞いてる人たちはと思ってるね。So even though the Chinese moved down here, they didn't interfere in the Ryukyus' domestic affairs or any of their business and governmental. They were here to be advisors and help promote education, business, trade. さっき言ってた。promote education and trade, yeah. 教育とかね、確かに久米の出身の人たちは教育者多いよね。そうだね。低純則とか。And you can tell by what's been said that Japan was never in the picture. Japan was never in the picture. And all these relationships during this time. They tried to be, but they were basically left out. その時には日本はあまり写真にも残ってそれとも要は日本とは関わりがなかったっていう。そう見せたくなかったんだろうね。薩摩に支配されてるっていうことをね。だからピクチャーがあんまりないんだよね。殺したはずね。沖縄たちね。バランスを取る。そう中国の船が入ってきた時には大和の薩摩の上の方たちをね別のところに移動してもらったり、また違う港にね入ってもらったりとかしてたみたいだね。とてもサンドイッチになってたって聞きますよね。そうだね。二股外交だね。まあそれをねやっぱり中韓国の宿命っていうのはね。どうぞ。For nearly 200 years, the Ryukyu Kingdom would thrive as a key player in the maritime trade with Southeast and East Asian centrals. To the king's maritime activities was the continuation of my tongue is tributary relationships with the Ming Dynasty China, begun by Chuzan in 1372, and enjoyed by the three Okinawan kingdoms which preceded it. So China has continued to provide ships for Ryukyu's maritime trade activities, which allowed a number of Ryukyus to study at the Imperial Academy in Beijing and recognize the authority of the king of Shuzan, allowing the kingdom to trade at Ming ports around the world. There's many different places: Japan, Vietnam, Korea, Luzon, Siam, and Sumatra, many other places. So Okinawa and China had a pretty great relationship in trade. Nobody else was permitted. Actually, they were restricted. In fact, Okinawa restricted a lot of trade with European theaters. As you recall, we talked about earlier in our previous shows.
今ちょっと時代が先に戻って1300年になっちゃうさね、サットのこと言ってるよね、だから明王朝の時に初めてサットが殺法を受けてね、殺法使をよこすという、つまり中国に認めてもらってそこから貿易交易と、しかし王様は中国だよと、君は小さなことの王様だよということで、王様の称号を得たことでね、船もプレゼントされて初めて貿易が始まったっていう。これサットとさね、そして北山の阪安地もそうだよね、殺法を受けて沖縄の小さなアジたちが中国ともう殺法したくてね、いろんな殺法ができたんだろうね、喧嘩殺法とかねそういうのはないね、空手が出てきたかもしれないね。 We did that part of our dance form, yeah. 琉球空手ってありますよね。もう全部いろんな殺法を受けたから、ほらグッズクなんか皆さんご存知のように、これとね、明の時代のほらお茶碗とか魔界とか青銅器とかいろいろ出てきてね、すごいね、それがやっぱり王様のステータスだったんだね。200年続いたんですか。でこっちから中国に行く船のことを新港船って言ったよね。デジ勉強だろう。通訳の試験で。Okay. When the Ryukyu Kingdom finally was invaded by Japan because they were getting a little upset because they wouldn't honor the request to help Toyomita Hideyoshi 豊臣秀吉。 to attack not only Korea but China. I said, so what happened was they sent down Sumatsu to attack in 1609, and that's when everything changed. The king was kidnapped, and the Ryukyu was forced to swear allegiance to Satsuma, and they took over the trade as well. これは next week だね。We gonna get into The Shaw family. さあ、このポイント。豊臣秀吉が7000人兵遅れてたけど、送らないから7000分の飯をじゃあ出せってね、拒否したからよ、攻められる原因になったわけ。これ来週ね。じゃあ next week ですね。 Because we'll have to continue on. But as you can see, there's a lot of time that Okinawa itself was ruled by its own kings without the interference of mainland Japan. もっと分かりやすく説明できるように頑張ろうね。頑張ります。はい。勉強頑張ります。 Okay. Okay. Thank you for your 今 time. 日はありがとうございました。はい。ひろとくん何もできなくてごめんね今日は。だね。はい。デッキをスターだから大丈夫。はい。そうだね。じゃあまた皆さん来週元気 See に you お会い next しましょう。See you next week. Be safe. バイバイ Bye bye. はい、ペニフェデビル。フェデビル